Juda bodol yakarwi phainai IPFT o phainai rokno chini khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun bodol yakarwi phainai IPFT haphainai rokno chini khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. ADC elakano kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Tini chikonsa kaisa press meet chwng khlaimani mul je karon, chini IPFT ni active worker, active warriors, je yaphangni simi agi Tipraland ni bagwi khabrumwi phainai, chini Belonia sub division, division, IPFT division ni youth ni president, ex president, bo srapsa kha bini family ni problem ni karone srapsa achugwi tongmani, bo tini tai waisa chini IPFT o kiphilwi phaikha, bini bumung Haridas Tripura, bo youth IPFT ni ex president, Belonia sub division ni tongmani, IPFT division ni. Bini logi 17 jon youth leaders, pasapasi 35 voter, tini, 37 voters, 37 families, total 37 family ni 176 voter chini Haridas Tripura ni netritwe tai waisa IPFT o kiphilwi phaikha, bono lamsoknani bagwino chwng tini kisisa chikonsa pandani bisingtwi norokni bising, norokni bwskango chwng press meet khlaikha. Ang kisisa swbai sawano, bini logi tini je join taisa nogo kiphil phainai rok wngkha Ananto Manik, bini logi bini sat voter tongo, Chandra Shekhar, bini logi aat voter, Ramjoy ni char voter, tamsika? Chitramodan, Chitramohan, soita voter, Suprananda, Sorpananda, tin voter, Dharmajoy, tin voter, Manik Chaudhary, tin voter, Lakshman, panch voter, Romesh ni char voter, Joton Manik, soi voter, Mithun, 10 voter, Mukto, soi voter, Nogendra, 10 voter, Korno, soi voter, Purno Sadhan, panch voter, Koloi Manik, aat voter, Buduram, aat voter, borok chini jotono active workers, total 37 family ni 176 voter bongni netritwe tini IPFT o taisa kiphilwi phaikha, borokno chwng lamsogo. Ani gana achukjak chini Haridas Tripura, bo kihisa songkhepe sai khwnai phai. Juda bodol yakarwi phainai IPFT o phainai rokno chini khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun bodol yakarwi phainai IPFT haphainai rokno chini khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. ADC elakano kwtal haste swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long.